Kalimankon, xakaminenkon, xilakakakon. Kayiñamiae 16 kuixara, 2017 namununanganrutiriviayan. Manmapaliam xitantakamliamaknangaparayan. 2017 taunangam, 2017 namunayakarunuyanimarakat, napakapiana 50 anan. 718 2017 2018 xitaikuanamranipiluputunukuxunikia, rakangayana 57. 2018 2019 tipuankanamuruuranialasanrukumaxanganirpinanumapakxayan. 2018 2019 同框, amiaruunirpiraniram, yabuataunirpiraniamipangairuxangpiataurunangan. 2015 yamaganakauniyamachimuchumekuanxakakawanayam, 20 arawayam yarururanguyanimarakat, 156 taurian, amuyanam yamakaliuxu mixkatataurangayamiaxu, yamakaranxu ralarangakat, 150 yami 心肌梗塞 yanimawapakrulian, amraipanchipanukuisanruliam, 2015 yamipiparuxirautaurunangan, 2015 arimaninrakumaxuakakawanayan, kanu yamitavakuatawamakumaxangantapakarimaninraukatatauratat, 10 ralaukumaxayingnunangan. 2018 nakapian kakawanayam, 156 rirangrannu kakawanayan, amiamipiparuruliau yamakaxarixuyingninuralatawan. 2個禮拜前，我們醫院也是突然之間哦，就接到很多急性心肌梗塞，需要做緊急心導管的病人，一下子就暴增了大概五六倍。 Manirungu kuisangam 100 kakawanayan, 2018, 2018, ipimamayunan 100 心肌梗塞 yingninnan, 2018 arawayam, 156. 台南市的溫差哈，比那個北部的縣市呢還要來得大哈。有時候那個中午跟晚上的溫差會達到10度哈。 Manirungu kuisangayam makaxarixukumaxayingnina 心肌梗塞 yam, 100, 10 yingninuralarurangan, 50 yingninnayan, ipanchiparuliam, niyapianam 15 kuisangaya, ipakatupixrukapianukatautawan, kuikitampihi. 2018 raipanchi 2018, 遊覽車 rangam 2018 rangam 2019 rangam, 2020 rangam, 2019 tukunuria, yamakaranguria, 2020 yamaraumuria, 2019 rairatsuaranamuruni kakasnanu 100 rurangan. U alalaanami mangairu 新竹尖石鄉 2018 kakasna 10 raraganan, 18 raraganan, manirungu 2018 raraganan, 2018 重要的安全護欄呢，一定要把它設立起來，因為如果說它這樣靠的時候，就變成怎樣？是就這樣子依靠了以後就不會跌到底下去。 Manirungu kukuxururangami mangairu 20 16.5公里 nangan, 尖石鄉 anaya nakanarurangam, mayarururang 20 raraganan 100多公里 nuraganan, 行政院原民會 varayayam, napamirangpalirayanu 鄉長 中央77人。 護欄是真的是迫不及待哈，希望我們發生了這樣的事情，那麼嚴重的事情，那我們中央能夠盡快的注意一下原住民觀光的道路啊，真的需要挹注一些經費。 Nirungu kuchudam u makmasiam manginanawararaganayam lian makallimakawanayam, iarurudangan u makmasangam manginanawafarayam, nu kasra 2月9號 narangam ukmamsra nima kasra kualüayam, uruni makdüng napaurian, am ikungudu ni pataku kapipapürü nu makmasang marütafarayam, duku kusuanam sichaikuanam da pangayan u dudang duraganayan su kmiyipari banda su tawa fatfatukan. Manirungu ya tumalamurung du da piyalalaman nu tau dudangam, dia mangdai so wanaya mangaidang tawam da map naka numalaksan karuarudan, am makman susiam du ya kasarawayam makmasang tana map naka 30 nu karuaru nu tau dudang ya mangai milingalingayam, uri u piparakuan da suraraganan. 道路的安全的部分設施是很重要，拓寬當然這個一定要維護這些生態最重要的那個關鍵。 是拓寬是適合的。 拓寬是這個不適合，但是多要有一些避車道要處理。 現在有遊覽車開上來了。 有一些避車道是要處理的。 Manirung si Atong yo Phasayam nu si pakapiandana uraraganayam, mipiparunadang u tawa mangai dulidayan, am nu si mapangaisiana nu ya nakanginanawan raganaya su arakuarangdang kanu ka pangaidadang su fatfatuka ipamirung da su tawam, mipipapulanadang nakmasang faraya, ni makdüng napam pangaindana dudangan u rarat da duraraganayan. Fayan penhi. Tamnai masta du sumakus rarana urian makmasangan nima kasra kualüla urian miti manginanawa makmasangan, am makmasaya na manginanawa raraganayam, bükna dudangan ta, standa pana dukmasia du 南投縣 dudangan siang dudang duraraganan, makmasangan ta iarurudang u ya mikardadaya raraganam, ya mikalualuga fatfatu dudangan munai panginanawa makmasangan, ya mipai dudang tawtawam nu si ya mangdui su, ya mangdui da kapangunung dudangam, da ikala makmasia da pangunungan raraganan. Du 南投 rangai siang na rukmasia raraganam ya maraut u ya pangununganan, tanai medang su 四輪傳動 raragam, nu ya umanang ana uriam ya mula su kasra raraganayan, am murura kualülam, sia dajad kachida ngai dutinga tu ya mapsuk masra minua akam kananayan ta, da yang ya nu ya mipaidang tau du, da papangan du, du alik ya lüla, da kangainanan ya dukmasia kualüla ya da yang ya pimpachinanginan, am da turuan paya su matar kanyirpian, am ru da kainganan u nu ya mipaidang tawan. 高麗菜啊，什麼哦，出去這樣子都比較不方便了。他今天做好，明天就垮掉這樣。 那這樣子，你們會不會增加你們的這個成本呢？ 增加太多了，現在菜價又那麼不好，可能連工錢都沒有了。 Bükna u da minmua niraya kanan nami ya kanaya u ya mayingidangan ta manying sira tau dangam, ala jisingin sira yan ta nu si mingin siram ya butadang ukmasang mira pangunungan nang raraganan, am ukuan sia ya raragan du di sing taluanayam, iarurudangan u ya mipaidang tawam, mimina alalau da yan ya mipaidang tawan. 一生病要下來都很麻煩。 除非是很嚴重的話，我們會請那邊的警察通知一下那個直升機。 Dia pangunungan du 南投 rangai siang raraganayam, ikung dia nimi da tapisa nima chimayam munai karunu raraganayam minima kapam, ya nimi minima puasan, am du siburanam minima pangasia su, ya mai mapakpia su sanga tawam, nu da pakapianam ya na makapaura, da kapakapianu siam ya makapan, u farayanam yak mi ya jat, fitu suryak mi tatatainuk dan ya mipaidang tawan. 目前翠巒的道路哦，往這個綠行產業道路到我們翠巒那邊37K那邊不好走，而且是在山溝那個更不好走，連我們的農產品要往梨山高鐵那邊的話就不好過，現在都用那個1200小貨車運到華岡。 每天都來挖，8點開始挖到下午5點，沒有下雨啊。如果下雨就是路都埋埋啊，就行車比較難走。 Du 桃89線 raraganayam ikung dia rupa dang u ya mikalualuga fatfatuam, uru u da yang inu tau du ya marai raragan du ni sia mangaisia du disan dudangan, am nu mangai dudang, mangai milingan ya mangai dudang tawam, ni ya pianam i matiam mirung pa dudangan, ta nu mangai nadangam, tiatup sia na u pakaubutan dudangan, fagiatan piangi. Du taitu anayam, malaya pir dang u tawa kanu lalala ayam. U daka ngai du nang nia mangai yamatu, pusaya kam kanu yamak ranu daka pia lalu suli kia cata tunu tau dang ayam ai milingalingayan. Am du tikin suwa na du taitu ayam, yaru du dang dang pak penya ra na wayan am dami pia lalanya nu yam iti mi cata sa tau tawan, yam saka dang ada ipanci ama heng heng tatau. Uya nam, ya pia ya taya raku riam. Testawa na du tiram nang namap naka 186 nu kararu nu dak misu tung na dang nuk mi 人孔盖. Uya mak misu dai tu, dak misu dai tung u masanga ranta, dai bubu du dangan mak masanga rua, ikuan nu rampoyam dami pasusuan suk masanga rampoyam ru, nai karu dang masatungam, ne mangunu dang siata mak me dai kanya ita, ati mangina pa uruk maca da pangununganan. Mau ne ana wana yam du 营建署 ni mesia du taitu ya su maka pakapia su mapnaka 50公尺 ka nu 5 公里 nu karakraku nu karna nu rana ya mahengeheng tatau. Uya nam ni pampa pangasia dangan su da pia lalan su cata senu tau du dangam. Ati ya su dangan dan pakapia nyira yak mitung nu ini cik dangan mapnaka 186 nu kararu nangan. Ya na imang ina nawa sia dang nu sia mia lalu sia utawan. Am ya ma sani pa ya me ya lalu duk masyara na tawam. Da jaman jen duk masyara urara na ya du na kani makapan nangan am dak mi pi ciwa ciwa kenua le da du dangan. 按照咱家己較小心的，家己閃啊。 當然會彈起來，你就要剎車啊！你不可以很隨心所欲就騎得很平啊。 Bukwan sia rara na yam nu ka buka pa du 鐵人三項 duk masia da pi untung ayan na yam du malasung anam mi mangunung sia duk masusia yan am ikung uria ta yar na dang masusia ak mitung nu akwa ini cik ayam uri una karaut nang aya pangununganan am da pakapian pa ak masusia rara nan. Manyi sia u sifu du taitu ayam dana nyinak nakam nyiran u daka pa kalakala su nyiri pidu dangan dai pakapia sumuk masusian tai ka piana nanuk masanga pangunungan danu taun makwarnan. 那我們在做的方式就會比照我們現在路平專案的方式，就是所有的人孔蓋我們都會要求下地。 U fatfat kana du 東部發展條例 nyiri pidu jem du karing kuaya kadu taitu am sia dam da siapa macam sia du si rakwa sifu suk masusia nyiri pian. Tau ya nam dati kakranya kapi ya nuk masang pangunungan da raranan. Manyi ngu kin sifu du taitu ayam nu si ji maka pasiras masa nyiri pi si cawan ayam. Ala nu si manawa nam tu dama pan mai pa guna-guna nuk masa nyiri pi nu si manawa ayan. Ipa kapeda nasuk masa raranan nu tawan. Pagiatan piani. Du pungsutan na memen su sakara ke ami pa di jaiwan ya na yam ikung du ni mingunu ya kangai dan ya du taitu du maci ya na mikung du mipipak demuk masang mi ngai dan ya du 花蓮 du 慈濟 ya nam mune anam ikung du yak mi nak ma dan nak dan mak misuda kangai nya du pungsutan na dangam ikung du ya te ya du mak misuda turuan du sumalapang ya nyir piam mur nakai makatu jam dama katu sanak menuk masa kin sifu du dangam dana pi luputan naka nugu kusi du pungsutan nuk masanga nyir pi du dangan amu kumi dai turu du ak mi du sugi ki dangam naka diu suban nuk masanga nyir pi du dangam u mak mana sia mapaksa yu tau du pungsu ayam nuka 12月11號 anam nyangai dana ya nu rakwa sugi ki du pungsuta daka pakasna dana du pungsutan. U 直升機 anam ya nam kat-kat ya du 台東 du 鳳林機場 eta dana ya ngai ta du dami pai jaiwa ya lima nek ska wawung nangaran suk masa kawa-kawa nur karakan ka 12月11號 anam mapu ya du 德安航空 ya ngai na ya du pungsutan amuak dana yam ikung du ni miensung ingin nangam nuka 11月16號 nyang dai ya mapu du pungsuta nyang dai ya du 台東 馬偕醫院 am ikung du mipak deng ingin nangam nyang dana ya du 花蓮 du 慈濟醫院 nan mune anam ikung em pa sumatar ka ingin nangam nia dana ya du taitu du 馬偕醫院 du dangan mune anam ye nak-nak menda anam yang dana wuk mesia raka ya du pungsutan. Am si jaya kona mi kung ena mendang sudah nypat ket du danga pat-patek du daka sidung sutau du pungsu ya mangai du ya sumalap duk mesia sumalap pangayam muru dani ka anang-anang mangai du pungsutan masangam dai sara ya nuku tau du dangan. 很重要。對我們來講，我覺得每一個原住民都一樣吧，都會覺得自己的文化是很重要的。 Ikung du dapangin na nuk masia ya nyu dum keta pat-patek ayam wok wana sia datuan du sumalap pangayam da sikin ya nu 台東縣政府 ka nu gukusi du pungsutan am da pilputan nangam naka 90% nu nyir pi du dangan ada turun tau dangam ya 10%. Am wo 馬偕醫院 anam da nyisidung sira ya su ya namap naka 3 laksa nu nyir pian. 那60萬，民眾負擔10%，也就是6萬塊錢。那剩下的90%，也就是54萬的話，就由鄉公所跟縣政府這邊來支出。 這一次用公部門的方式，制度化的方式哈，來去做安寧的返鄉這個工作，這個事情哈，真的是我們蘭嶼的這個福氣了哈。 Ikung du ya bua tau ya fangan a xumalap fangan a murai ka ngina nu kmisia u nu tau du pungsuan, am nu makaxaruk masia me ngina tau ayam, ate ya rudang wak mi tua na nirpian, am si cai kuan na padiketan na du kmisia patpat kayam, urian ji dan lalawan kmisia parai nu tau du pungsuan. Pagkatan kihi. Kami sia malafai wa sak mabak sia mangai du u 18人力銀行 mikalasu parai na dangam. Ikung du na nituru mipunsiun na nanga kanu tikung kana dangam ru dan ya lasan du kmisia nirpin mapak sayam. Miwalam takam pasi dam sitan mu kmisia tirit ya. 本週原住民影像生命力將播出《加油吧，孩子》，拍攝台東健和國小足球隊的成長故事。那一年暑假週記，記錄南投的布農孩子們以實際行動表達對部落長者關懷。12月12日，週三晚間10點，原視邀請您與我們一起觀察不同的生活現場，尋找原住民影像生命力。 這邊是很漂亮、很特別的地方，因為在玉山的腳。哦，這，你聽。 The best part of doing this show is discovering new food, amazing food, delicious food. That's new, amazing, and delicious. 不是 sorry，不是 sorry。 啊，好酸，哇，哇。 Christmas，愛在詩歌。 12月24號晚上9點到11點， 在第16頻道。 浩恩、 喜恩， 在平安夜裡 為您送上滿滿的祝福。 祝福。 部落惡人組，部落惡人組，這次的任務即將要乘風破浪的到蘭嶼囉。你知道拼板舟是如何建造的嗎？你知道這振奮人心的鼓聲是如何敲擊出來的嗎？你想一窺蘭嶼的奇幻海底世界嗎？你想知道島上的天使們是如何飛翔的嗎？那你一定不能錯過每週四晚上9點到10點，部落惡人組與你來分享。 Imi srakatawa mangai du 人力銀行 uyan ami kalasu parai na dudangan. Ami kung du muni anami ajin makalasu parai na yam, yakmi ami mamayu ya, yakmi amasi luvut du ya manga lalasu nirpia tau dudangan. Uyan na saka mapaksa yam ami paya du 桃園 uyan, uyan mangai du u 18人力銀行 uyan mi kalasu parai nam. Ikung du nani turu dang u mipinsiun nanga kanu ya du aka 提款 kana dangam muru u, nani kanu nani padikut du dang u ngaran nam dingwan na dangam. Muni anami ana mangai ya du paida. Muni anami danai pi dingwan na uyam. Nam dai Pancian awi a tumurunuk maxang a bibunsiunan a ngakanu ya duaka dapangapansuñudpi nu nanga kipuan. Am maun ya nam daxta nam yamian xu dañak mimiparu danguk maxang a ñudpina du napangayan xu ñudpina dangam nam najanaknakam nuk maxang a mapaksayan u nakapachilubut nu a nadangan duak muxu ya mangala xu tawa ya 诈骗集团 a muru yakminipaka yakmixi kalaat na nuk maxang a parayam pakamiringan nuk maxang a simbungayan a mikala xu paraya tawan. Ya malapayu pa mapaksayam mi kala xu paranayan du 518人力银行 am na pangayan dang u ngaran nu nangan am maun ya nam mian xu ya machi 联络 dia ya mi dingwa dian maun ya ya na dana mi dingwa na sira ya mi sisiring du dingwam. Dai panchi u mapaksayan ya man mapau ka turuna nu mibinsiunan a ngakanu ya duaka 提款卡 na du dian am en machi pinda dangan a kakmimi tai nupan a nu mapaksayan. 他是告知我，就是应征方式，叫我传履历表跟身份证影印本，用传真机传过去。然后接着告知我，就是将提款卡放在置物柜，然后我就真的相信放在中原家乐福的置物柜里面。 Nana mi chita nu mapaksaya u dapat kutan xu ñudpi nu nangam na maxta na ru ya ru na ñima ya ñima mataru tu du dang a ñudpian am mapaksayam na nakatusanan ya na mi yakmi ya machi kagumana du ya mangala xa tawan. 很怕说到时候法院就是判下来，会造成我的身份证上面会有记录，以后就是找一些公家机关的工作也会有一些不良记录。 Ya ru ya mangunung du kmaxu sia 人力银行 ya du parai dam u dapat kutan xu ngaran da du dangan. Ami sita ya wana kmaxu sia dapikalan xu parai dayam yakmi ya mangala xu ñudpi nu tawu sirayan. Aying du 台北市劳工局 du diam daxta na du kmaxu sia patpatakayam u ya mapat kut xu makmaxu sia patpatakayam dapaturuan sira xu mapnaka 150万。 私立就服机构，他应该要尽到他应尽的责任，如果说没有尽到的话，那罚款可能会到30万到150万。 U patpatak nu 518人力银行 ayam daña pat kut ya du 新北市 am ru daturuan ya du 新北市 sia mipipara sisian am daxta na ya du mikalxungam damaxta du patpatakam ya na mapnaka 520 nu makmaxu sia mangala xu ñudpi nu tawu du dian am du diam ya ru ya du 新北市 ka du 桃园 du dian am ya malalapayu dang a ya mikalakala xu parai dam makmaxu sia daña la sia dapan xu ñudpi du dangan am nu de panchipa du tawam nu mikalakala xu parayam ya turuan u mibinsiu ya makmaxu sia 提款卡 du tawu du dangan am anying sira u 市议员 du dia panchipa du 劳工局 dapat mapakdeng pa sira mipikinsa xu kpansia parai da nu 人力银行 ayan. Pakiatan 编译. Dañi pakapia du taitua ya 美丽湾度假村 man u ya pia makmaxu xang. Manyiring u 内政部长 si 李鸿源 am bukon na siam yakmi ya mala xu dapan xu kmaxang a parai ayan am u ya nam makmaxu parai da ya nu kmaxang a 地方自治权 nu kmaxang a parai ayam. Manyiring u pañising da si 李鸿源 ya du kmaxang a 市府 du 台东县 ayam u kwana xang am tu ni ya pia nam tu dana pakarua na tu dana ngapa na kmaxang a parai ayan ta manyiring sira u kmaxang a du 县市府 du 台东 ayam nu si nguyuda na kmaxang a parai da ayam tu da mangunung isang nu kmaxang a patpatakayam am sita kwana ayam dajinak nak ma u da kapakaru xang ta yakmi da piruan pa u da kapikinsa xu kmaxang a 美丽湾度假村 a parai ayan. U 内政部长 si 李鸿源 nu ka 12月11号 ni maya du taitu ta ni mena ni pa mangunung ya xu chichiring na du kakchi du taituan. Pachichin da ya nu miatpatakam ikung u dang u naknakam na du dañ pakapia 美丽湾 a kuapaya ya. Manyiring si 李鸿源 ayam u kwana sia 美丽湾 a kuapaya ayam ya mala xu dapan xu patpatakaya kwanan. Inarang da u 地方自治法 du dian man madapat dangam du 台东县政府 nam inarang da u patpatakaya ka buatan nu mala xu dang a patpatakan. 我也赞成应该赶快拆掉，最好赶快把它拆掉。但是这是地方自治项目，我们还是必须尊重台东县政府。 Nai panchi du 县市府 ni 李鸿源 ya u chiching nam u 美丽湾度假村 ayam. Iha ni apian nam tu dana ngapa na u kpansian pakapia parai ayan ta aru aru pa na u masalita parai nu makuaranan. Sita kwana ya du 县市府 du taitua ya ka ni pivi parai xu kmaxu siam. Dating inara u kmaxu da pi 环评案 xu sian ta dajipan mapa u da kapa xu parai ayan. 一旦涉及到国赔的问题，那县府这边有做一些打算吗？ 目前我们没有思考这个问题。 我们现在的主要的工作就是在于将我们的环境影响报告书做更完整的一个修订之后，经过今年12月22号的环评委员的一个专业的审查。U 梅里湾度假村 nami nani makawawa kawan udan i pakapexpon xi siapayan, am u 环保团体 lujam ipanchi u nakalaxnukuansia dan i pi环评 a xusian, am lu 高等行政法院 na sichawan am, ipanchi u daka ni makita nu kinsifu lu taituayan, namu da pakaruan xukmansia fatfatakayan, lu kinsifu na lu taituayan, dak midai piruan pa u da pakapikinsa xuxangan. Sijai kuan manirung panixing ita lujam lu 梅里湾 na ya u yamalaxa da pan xukmansia fatfatakayam, u nu sipikinsan da param, ala mablix padang nukmanxanga farai lulangan, fagiatan 编译. Yami pisikinin xu awa kawanaya lu kalanaya siwa 农委会 sia nami kudai pataku mukman xusia fatfatakayam muru yami xu dan niblix ana lukmanxa fatfatakayan ta nu si manawa na am, da blix ana kman xusia lu si 12月3号 nam dai pansia na u nu si manawa nam wak mi ya dai pidu ana wagwag na kawandangam, ya pi sadang mutawa yak mi da sidungun du nilpiayan nam uya nam pipangai nangam yak mi xu da kapanchi nu tawudang yak mi xu ya muwagwag xu a kawana nira kanu ipanchi apiaka xu katurura sia nu du tawudang a, yak mi xu apan da du nilpidang a i 标注 da du tawa pia kawana dangan ta. Uya nam yak mi xu i karuna nukmaxanga rakwa kabneng xu kabneng nukmaxanga kawanayan u pipapian makmaxangam si manawa na malabap na kaxangan na nalakxanu mikaladanga pifarayan da nu tawa farayan. Uyam da wagwag na rakwa kawandam yaxtanam ya mi bidan pichifuchifuruyan du tawangan ya du mangde du awanam ya namap na kalima lakxanu da pi kawanirayan uyanam ya mi tatawa pixuya da wagwag na kawanan. Ani sia u 农委会 lujam na ipataku na kapipapian kwansia da pi mimuanayam uri numakwanam malama pangaisiraya xu mitatawa pixu da wagwag na kawanam mala ipisasira da ngutawa sidungun da xu nirpian. 我們每年5萬公頃的連續休耕，就是一年裡面都沒有生產任何的作物哈。那我們這個政策啊，從明年開始，希望這不能夠連續休耕，你一年裡面至少要耕作一期。 Anyin u 農委會 lujam u ya faiwa farai nu sifayam u mipiga kawan xuxangam tu dangunungun yan du yak mi sakawanayam ipisasira danga muwagwag xu kawandayam kanu si pitururaya du tawa kapangapda xu nirpijirayam. U kwana siafayam ya lamap na si 105年 da pifaraya xukman xusian ta da pakapian dangun map na ka 4.5万 wakmaxanga rakwa kabneng nanu kawanayan. Ami namu na ya na ya mimuwa danga xu kwansia mumpikisatawam du ya kapian na ya rukmansia da pansia du kawandan. 咱老一輩的人，哇，這這擺政府來設計要休耕，要是領一期吼，這個大家都不太願意。但是我在想吼，只要不讓我們的老農吼吃虧，我相信吼，政府推的政策是值得我們去推的。 Manyin u 農委會 liam, tana tu dangunung ya nu pimua kawan xanga tawa kanu i 標注 da ya du tawam, nu si pakapian dak maxusia i pangnungan da u farai nu sifu du jia xu, kapangai da du tisa kama tawa xu masakan kan na ya mua-mua ya kanu, da jipangai xu kusuri ya mua-mua dangam, dia xaka ya xaka kabneng nu yu kawanayam namap na ka 4.5万 nu da i sidung sia nu sifu du dangan. Anu kwan sia na faiwa farai nu sifu ayam, aru dangan nu kmasanga ipasingina-ngina da kawan nu kankananam buyu amu-amu wadan, amanamap na ka 10万 nu pikakalanda xu farai du dang tawan. Fagiatan 编译. Du pungsuda na dua kawan du kauranam yaru ya machita danga i yakmi tafu awara i 福寿螺, uyanam tana nakanan u ura-ura danga kanu yakmi ya na pipabun na u nguyuda ya mian du kaurana piru ta muru de pan daka kwan sia nukmasanga 農委會 xukmansia farayam, sini masia ya du pifatakan da du 蘭嶼高中, ani manchi nukmansia farayan tada mi pisi limuang du pungsu kmasanga kumakung sira yakmi sumuak-wak xukmasanga wa 福壽螺 ya muru da nanawan xu tau du dangan. U mapakxam ya mangai du kauran u nyamai minam namuan tada pipipaknen u kawan da nirayan. Am du kauran ya masa lipa makasta xu arwa ichu nukmasanga 金寶螺 du jan. Am ikung u dia te yaro na sirayam da kaniniraya u panu nu pian. Am anyin sira u tau dangam u 金寶螺 anayam na pikadarau te nukmasanga xuli-xuli nunanga kanu kabuata na nukmasanga nyuda pedet du pungsuan amu ya kaingena nu nirayan. 它生長在這個水田的時候，他把那個根就給它挖挖挖，就生不出好的果子。 Kaipatak nuxu kapipianuk maxan kawanayam du 農委會 anam japanchixira xinxira du 蘭嶼高中 du tia mimilimuanukon xa parayaya u kapakatepx dak mixum mipakaruxumukon xa chinpolon. 我們希望藉著這次宣導，能夠看一看，能盡量把福壽螺的災害降低到最低，那也使我們的作物能夠欣欣向榮，能夠照顧我們蘭嶼地區的生計。 Nu damachita nu tixakatau chinpoloyam da pamxutan xa xia nu kusuriari karakatan am mikaraut nu akawanukon xangam da panchen paniaduk maxangatau du jian xukajira mapangayan tia xukusurian am niapianarangam kaapda xirayan monam i tangtang da anau ichuy da nirayan am uri pipapulu nanak maxu xia marauta i yakuman xu akawanu tawat i chinpolon pakitam kenhi. Xia ni mifatik du kauchung a kadu kuchung a kanakanayam ikungu du kakrara niraya da pachinanawan. Xia na du pungxutam xia ni mamarang xiraya xu da nisipa na pachira xia da ipasta du tawan na uyanam da nikarut dak maxanga chirichiring dan. Xia mian xia du kuixakan u kakanakanaya. Xia mian xia du kauran u mapaksayan uya na mimina maxa utaya du pungxuan. Ami fatak du kuchung a kadu kauchung a kakanakan du pungxutam da nisipan u kman xu xayan ta da nipangaya du pachirachirayanan. Am da patketendangan u naknakam da du xiranin kuchau dukman xa parai nu sifuayan. Am u kona xia da pangaya na pachirachirayan da ipilimuak maxa chirichiring dan. 12年國民基本教育的推動，當然除了政府的政策的不斷的說明之外，我們也很希望從學校、從老師、從學生的角度，去看看這樣的一個嚴肅的話題，到底從大家的角度看到的是什麼？ Ya namu da nisipan na pachirachiranayan, uya xadang mian mapu du pungxuta da nisipan nu kuchung a kanu kauchung du danga i pachirachiranan. Xirana ya misin mai xiraya du taihuka, ya mi mapachita nu da nipakapian niraya pachirachiranan. Ya mian xu akmira panaknak maniraya du da pachinanawan du kakudan. 我們是那個，就是讀書方面比較不會，但是我們的大自然比較厲害，就是跟大人去山上學一些東西，然後跟大人去海邊抓魚啊。 我們蘭嶼的小孩子除了學一般的在學校學的課程以外，我們還有一個部分就是傳統文化的傳承。小孩子在學習的時候會有一個衝擊，就是我到底在學校學的東西，跟我在故鄉裡面學的東西是否是有連結在一起？ U da nipakapian ni mifatfatakaya pachirachirayanam da karutan du dangan u naknakam da du parai nu sifu du da pachinanawan nirayan am da piaun nu kon xia parai nu sifuayan ta nu makuaranam panginaran da nu mifatakayan pon xu xia ya ruwa tu da ngunungi u kman xia mi da pachinanawan du pifatfatakan da nu makuaranan. Pakiatan penhi. Ya mifatfatak du jia iwa kauchung a kakanakanam ya mapanakasi kadunganan karau da nirayan si mangai xia du jiratayan ta da mimachinanau xia du chirichiring tam yu alam taduk maxangam da nanaun xia nu raka du dangan. 一人轉叫做比嘎當燕。 U raragayam na panulik ya tatalaya na inanau xu ya mifatfatak du kauchung a 一年級 du danga mifatfatakan. Xia milian xia ya du tiram ya tumita ya mangamiring xu ya panchinu rakayan. Kaktuta du jirataya xia 本謝佳水 du paidam ya ru dangunan pinpakapian nanga michamadarayan na iwalam takamuatawan. Uya nam na inanau xu ya mangai du paida mifatfatak du kuchung a mifatfatakan. Nam ya ru da mapdanga iwalam tatawan. 那個大船是抓那個飛魚的，小船釣那個釣飛魚釣鬼頭刀的。 Nu kakuam machinanau xirau mifatfatakaya du xa nu pifatfatakandam. Si chaiwanayam da ipanchi xia nu xinxida xia mangai xia du ilia ya mimachinanawan. Ta da nanaun xia nu raraku xu mapu du iwalam takamua tupus da nu kakanakanayan. Ta tanabek na da kananau xirayan ta da nanaun xiraya du masaud nuk masanga kakasanam iwalam takam du tawan. Ipakatupus da nu kakanakanaya xuk masia chichirawatan. 我們把孩子從家裡剝離，那我覺得現在我們應該要把孩子還回去。所以我覺得在學校的課程裡面，他就必須要把那個空間開出來，就是還給部落，然後讓孩子有一個不一樣的學習的經驗，而去學他本來該學的那個東西。Ikunguli mikaunai anai mapijixanau anai akanu ya najimiangai dangu kmaxangai maxautatavu du pungxuan. Ya ruxirau malapau ya mangai du kalaulanai ya mamifaram ya mifatfatakan. Urunai ka lipaxpaxan kmaxa iwawalam tatamu du tauan. Amu kona xa da nanawan xa nu ka sinsi da du pifatkan ayam. Da ipataku iwawalam takam atau nu makuanam ji ya lipaxpaxu kmanxu xa du kataptapilan nu tauan. 法语等编译。 Ya mipait du tan maya xakatauyenan ya anai mapangai ya xu pachirachayenan ta da niluput dangu kmaxanga ya mimachingai na xa dangu xu 铜矿 uya anam ya ruñirpiranyirayam. Ya mipait da na mipatau du xangpianam ya buatau da mañirpinyiram. Miwalam takam paxitam tan makmaxam ya. Careless Whisper 以前我在西餐厅的招牌歌呢。 我是刚刚在后面看，哎，哪里来了两只小野猫啊？ 哇，这个年轻人是怎么办到的？ 你为什么总是有借口？贪心而已的你，我不想再忍受。 小小年纪族语讲得字正腔圆，谁教你的？那么厉害。 Sqani ga quyat na laqi niring Rgiax du mquyat mquas maki hogan. Ke yaya ni ga syu nia Balalungan. Ana mucinanu ga ini nia Yungi. Aku yaya la. 丫丫，真的不是我。 帮你准备一点piyongpiyong，你在车上可以吃，不至于很冷。Ke. 那事你跟你丫丫说了没？ Ini ku thoya kma. 在谈恋爱哦，不知道算不算？ 妈妈有来帮我加油。 恋爱到底是什么样的东西呀？ 想谈恋爱啊？ 爱情总是会让人麻木的嘛。 Du takawanai me xu xakmapakxa ya nima pituxa nima kanima kawanai me nima pangai ya du katatau na xu 避孕器 du danga kajinamanga na xan xu mutdean. Am ikungu du ya payupaya yakmi ya makaliu xinging na nangam. Uru yu nyangai na na du kuisang nangam. Pikinsa da na nu kuisang nam mastada na kmaxanga 避孕器 yakmi nima ngai du 膀胱 nangam. Imi mamayu ana ura yakmi yu 结石 du katatau na murung ni pikinsa da na xia. Machita du X-quang pian ayam ya mastadangan du 膀胱 nu nangai me meso raku apatu du dangan. Dana pikinsa na ya nu kuisangam. Dana stang ni ya du katatau nam. Dana pakanu na u fatuayan. Am yakmi ya jmi ya ngai u ya kanu tu daka fatu du katatau nu tawan. Am dana pakabutan u yam. Dana mastana ram dan pangaya 避孕器。 它很厉害的，跑出來，子宮也癒合，沒有傷口，然後一隻腳插在我們的膀胱壁。那很幸運的是，它並沒有插在腸子，要不然它可能就會容易有一個長期的腹痛或腹膜炎。 Manjin hu mafaksayan nuka mapifutusayan makanumakawanayam, urunipang kaurungan na katautaun na sukpan susia pinsiayam, mera mangay na dukisangam lidan na kalaurian, ala nani mapakarukuanam, mapangay paya sufayu du katautaunan, amu nianam, ikung du apatau maliliun nanga marau tayinginam, urujinan mipikinsanasiam, manirang u kuisang dudiam, nu mapangay na sukpan susia du katautau su pinsiayam, nia pianam nu mapurusanauk masanga rala du katautauayam, uri mangay pikinsansia du kuisangan. 子宮壁比較脆弱的狀態之下，尤其比方說如果產後或者剛剛流產完之後比較脆弱的時候，它容易穿孔出去。那膀胱壁本身是很薄的啦，所以有可能是因為這個狀況之下，它穿過去。 Manirang u 婦產科醫生ayam, rukuanasia pinsia mangay du pangkuangayam, yakmiam pangay nia laksu yatitanian, tanu kakuapam, amian su mangay du fulukaya, amian du mangay dang du 輸卵管 urangam, uri pantian panu uma kamafaksanayam nu mangay mapangay sia sukpan susiam, nia pianam mangay da pikinsan du kasa kawanayan su ipisa du kuisangan, ipakatupus da nu kayanapan nu kmansang du katautauan, pikatan pingi. Ini sia mifai du tan maya sa katauyan, uya nam mapangay su paciracianan ngaran nangam 生財有道. Uya nam yak menepan cidudang paciracianan, yamian su laupan dudang ayan, ya nam sia macingnang na sia ya su daniap du sangpia dang 銅礦. Uya nam ya ru nyirpida nyirayan nam, ya mifai dudang du tau du sangpia tau dangam, ya botau nyirpida dangam uruk masang dapat ketenduk masia cimuan. Astantan balakam sia trip ya. Dia mikaunu ya ranayam, ya ru dudangan wuk masanga ya mipi pakatkat sunyir pi dudanga prapratanan, amu ya manarang suk manusia, i kung sirjam, ya yak mi ya ru dudang wu da pinyir pi nyirayan, ya mian du 瑞士 du 佳能可公司, amu ru ya da pacita suk masia fatakayan, uya na kung sirjam nuka 2011 年, yam ikung du manarang sira ya su mi camaradaya na lufutun dawa papratanam, ru nuka sicawanayan manamap naka 96 亿 nu nyirpi nu Amerika du. Ya nima taru tuju sicawanayan, amu 佳能可 anayam, ukana sia ligeta, ek mi 子公司 nu nangam, sia anayam sia mi mapangay sira ya du tisa kamatau su 銅礦, am, ya mifai du sangpia dudangam, ya buat tadang uda nima panyirpi nyiran. As a country, as a nation, God has blessed us with such an abundant natural resource. Now, the paradox is that Zambia is ranked among the bottom 20 in terms of poverty, 20 poorest countries. We are wealthy, yet we are poor. Lilira du 非洲 du sangpia anayam, da lakaliputan du bituktur musem alai katlu na nyirayan du da pangayan nyiraya su 銅礦. Am ya buat tadang u, makakala su nyirpi dudang atawam namap naka 8成, am du kukara nyirayam namap naka 60% nu tau dudanga. Dia sakawa, kasarawayam, najap na 30 nu kararu nyirpi duda ma nyirpi nyira du ti sakarawan, u sangpia na panyisingin dudangam. Sia mangdi sirayam naknak masukkan siam makungkung sirayam pipapia su iya na pinyirpian da du kukanu tau dudang. Every speech, every pamphlet, every newspaper story talks about we owe the youths jobs. Unemployment, unemployment, unemployment. Ukana sia kung sida 佳能可 ya du sangpia. Sia nam yak mi mian su da penyida yak mi da jinu ru yudu sifu suk masa sui nunangan. Am uru wu na karu nuk masanga nyirpi da nyirayan. Am nuka mauna ya nam wu sangpia anayam. Tanan raknak meda nyiraya wu ak mi ka balit daruk masa fatfatakaya iyan nu tisa kamatau dudanga mangay du kukara nyiraya mapangay suk masa pifarayanam. Ya, akmiat ma, ya pen, ya mapan padangan uk masanga naka iyan nu jikang nanga kanu naknakin mu tau dudangan. Am si jaya kwana ya du nakaliputan nu tuk tuk pung sayam. U nyirpia na ya kanu uk masanga min mapu du uk masa rakwa i siku ya kanu uk masanga nengam. Ati makdung paya yak mi naka iyan nu, na iyan nu nyirpia yan. Am sia na uk masa sia ya kwa ku ci ya yam. Yani ya pia na uk masanga da pinyirpia nyirayam. Du sangpia na yam. Ti makasisiran ta ya buat tau nyirpi da nyira ni mifai dangan. Pagitan pihi. U pacilacilay a 魔戒, yaru u dami pipangayas kman su xa pacilacilay a du 紐西蘭. Du 紐西蘭 a du dang a du sifu dang a makmasang ta xak mi ama cilbucilay a du ama pangay su pacilacilay a yan yak mide pinyir pi du dang a pastas tawan. Du hapitu ni miminya du 紐西蘭 du lida du Waikato. U yam nu ka pangay da su pacilacilay a 魔戒. Amu ya u li ilan ya nu hapi atau du dangan. U 哈比人意外旅程 a ya pacilacilay nam makdeng u ya dami pi sifanan. Manyireng u ya mi pi kawan su sangam nu ka kuapam u kwana sia 農場 ayam, ni pangayan da ya ni bdek na nu mapacilacilay su 魔戒 du dangam ida pi sifan su pangayan da du pacilacilay nan. The front, I think they stopped at the front, way up the road there and saw that bit, what we call the better part of our farm, and then I believe he hired a plane and flew over and saw the lake and the party tree there that you may see in the background behind us, and then went and knocked on my dad's door. Into the blue. I am a Baggins. Wait! I'm gonna come back. Can you promise that I will come back? U pacilacilay a 魔戒 yam ya te yaru ya makrani a te mitas kman su sian, du 紐西蘭 a du sifu dam, dai sia makdeng si dai milimwang nu kman sia pacilacilay a yan, du 紐西蘭航空 an makmasang ta da pangay u pacilacilay a du dangan ta, da ya la suar wataw ya mangay te mitas kman su sia, da ni macita du pacilacilay a ya ilian. Oxygen will flow through the mask automatically. The Sky Couch has it. My precious. Well, film's just part of our overall marketing program. So for us, it's all about promoting the landscape, promoting the experiences and the people of New Zealand to the world. So there's lots of different ways we can do that. Du 紐西蘭 ayam ya 440萬人 u kman sang a mipay dang atawan. Am u 魔戒 a pacilacilay nam nu ka pangay da su sangam mapna ka 200,000 a nu rarang da dang mipay atawan. Du 紐西蘭 a makmasang ta aru u ni pinyir pian da nu kananangan. Du 魔戒 a ya karwa nu kman sia pacilacilay nam 279 na mapna ka 5億8000萬 nu kman sang nyir pi du American. U pacilacilay a ya 哈比人意外旅程, am da mak midai na rau nu kman su sia ni mapu du 魔戒 ya ci pang da pangay da ranan. Am u ya mala mamayu ya mi mungyu da matar ka pi nyir pian dan mipay du 紐西蘭 atawan. Pai pan pihi. Ni walam temba makai pangasi ta am cita namuk kman sia tarif ya. 12月16日周日晚上7點30分，台灣資深藝術家影音紀錄片《本位》李錫琪。 姐，我要遲到了。 Wie had dat gedacht? Op het heetst van de dag gevonden worden door twee kinderen die me meenamen naar hun dorp. Het dorp Alba, volgens hun het mooiste dorp van de Rukai-stam, een inheemse stam van Taiwan. Ik heb zo genoten om op deze manier de kant van Taiwan te ontdekken. 19屆關懷盃， 原住民族要好來， 就在原住民族電視台。 Citan tan palaw palaingan simalaw du pungsutan. Nu simalawan mala tumarutusan au mi kawana mi papianan du 18 mala mia kacitasuk masangaraw ayam du 30 mala mia su likia cimirangan. Simalawana katnangayana du ikani malawana mala papianan dak masa kakawana ayam. Nu pnerakana kadu maupam mi ala masarau sa maun du kakawana ayam ru ipakarun su ayub di makakipengan. Ikatlun ayam nu siniciana dang miana mian dang ikundu nalangiana dang du ingatuam ru iana dang duk masanga tung pecifeng. Mala mablis padang masa kakawanaan. Ay ka putus nak masang pancaciri-cirangan makapia kamu suka tawa-tawan. Ayoy. 不是行家不出手，五星主廚同聯手。 營養午餐真正棒， 好吃美味有夠讚， 一天無蔬果，健康帶著走，根莖葉菜海鮮肉品樣樣有。 超級好吃，超級棒！ 校園加減乘除，帶你品嚐最好吃的營養午餐。 校園加減乘除， 好食蓋健康。 不敢說，不能談，不敢碰。 Oh my God, you're killing me. 恐懼、羞怯、不願面對的禁忌話題，這次將徹底解放，無所遁形。 2012 世界公視大展精選，解放禁忌，台北、高雄震撼登場，詳情請上公視官網。 Paraja pulingapta cha si awangan sa cha sisparamura cha sujat. Cha napa'amanga'yang baya mata cha cinu'ana sicen cha ongya cha buwa cha cimasamaya uriaya. Uinumaya na bayang pasasasabus. Tucu a qadaw, muri meceveceveng cinimaza i tjumaq i Rumaniam. Ca Santi ari, iga iga tiga da toma palamo na. 你好，我是阿丽。您现在收看的是最有原味的原住民族电视台，一列。 西班牙籍的賴甘霖神父，儘管已經高齡95歲，還是健步如飛。他經常自己一個人搭乘大眾運輸工具，到醫院去探視病人，幫助病人。賴神父說：「哪裡需要他，他就到哪裡去。」他走過中國大陸、菲律賓、東帝汶，最後在台灣落腳，住了40多年。在台灣大學教藥學倫理和拉丁文，作育英才無數。他走到哪裡，就愛上哪裡。賴神父說：「要和你所處的地方談戀愛，你才會快樂。」 神父、神師、神聖，降福你，保佑你。阿們。阿們。 假如你要快樂，就是你應該愛那個地方，愛那個人的地方。 已經融入台灣社會的賴神父，對於台灣社會高齡化的問題非常關心，經常提醒教會的志工，要關心台灣的老人，讓他們可以過得更健康、更快樂。賴神父跟著萬華老人服務中心的學員正在一起做運動，順便藉著這個機會自我檢測一下身體的狀況。賴神父說：「犧牲自己，多關懷別人，你就會忘掉痛苦，忘掉年紀，得到更多的快樂。」 愛人如己第一，可是假如你要活著很好，你彼此相愛，也犧牲自己為別人，關懷別人。你一個人不能做，可是你跟天主、跟耶穌、跟我們也幫助我們的聖母瑪利亞，你能夠做。